Wadidaw, lihat. Di sini kakak sudah siapkan keranjang warna merah, teman-teman. Mari bantu kakak cari mainannya ya. Oke, let's go. Cut, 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 cut. Wow, lihat. Di sana ada yang tertutup. Baskom warna coklat. Oke, langsung kita dekati dan kita langsung buka, teman-teman. Oke, 1, 2, 3. Wow. Wah, ada yang terjatuh, teman-teman. Wih, keren. Ada mobil polisi Sabara. Mobil polisi Sabara warna abu-abu. Wow, mantul. Oke, lanjut lagi berikutnya. Ada mobil polisi militer angkatan laut warna putih. Oke, berikutnya lagi ada mobil polisi patroli double cabin warna hijau. Oke, lanjut berikutnya ada mobil polisi patwal warna putih. Oke, lanjut lagi ada mobil polisi warna hitam. Dan juga ada mobil polisi patroli double cabin warna abu-abu. Lanjut berikutnya lagi ada truk tanker oil warna biru. Wow, keren, mantul-mantul. Dan paling mungil ada mobil polisi Korlantas. Wah, coba bisa dibunyikan nggak, teman-teman ya? Oke, langsung kita bunyikan. Kita coba bunyikan. Wah, lampunya mati sebelah, teman-teman. Wah, kayaknya rusak nih, teman-teman. Oke, langsung kita masukkan ke dalam keranjang ya. Oke, kita masukkan dalam keranjang. Oke, kita cari lagi sampai keranjangnya penuh ya, teman-teman. Oke, let's go. Wow, itu kayaknya di sana ada banyak mobil, teman-teman. Oke, langsung kita dekati. Let's go. Wow, mantul-mantul, keren. Banyak banget mobil-mobilannya, teman-teman. Widih. Wow, kita ambil satu persatu ya, teman-teman. Oke, langsung kita ambil satu persatu. Ada truk derek warna merah. Oke, langsung kita masukkan dalam keranjang. Dan juga ada mobil derek jasa marga khusus untuk layanan jalan tol warna putih. Berikutnya lagi ada mobil derek Transjakarta warna hijau. Dan berikutnya lagi ada truk pengangkut sampah. Dan juga ada truk derek warna kuning. Wah, mantul. Berikutnya lagi ada truk damkar, truk pemadam kebakaran warna merah. Oke, berikutnya lagi ada pesawat tempur Amerika. Oke, lanjut berikutnya lagi kita ambil ada truk damkar warna merah dan tangganya warna putih. Oke, berikutnya lagi ada bus Basuri Telolet warna putih. Kita bunyikan. Oke, sudah nyala lampunya, teman-teman ya. Oke, langsung kita bunyikan. Wih, keren, mantul-mantul. Oke, langsung kita masukkan ke dalam keranjang. Berikutnya lagi ada bus Basuri Telolet warna merah. Wow, keren, bus Basuri Telolet warna merah. Wow, mantul-mantul. Oke. Wih, keren. Oke, langsung kita masukkan ke dalam keranjang ya. Oke, kita masukkan dalam keranjang. Berikutnya lagi ada truk damkar warna merah. Lanjut berikutnya lagi ada truk derek polisi warna biru. Dan juga kita ambil ada mobil jeep polisi warna abu-abu. Dan juga ada bus Tayo warna kuning. Wow, panjang banget, teman-teman. Oke, langsung kita masukkan. Dan juga ada bus Transjakarta warna hijau. Berikutnya lagi ada truk konstruksi pengangkut mobil polisi. Wah, keren, mantul-mantul. Oke, lanjut lagi berikutnya ada truk pengangkut kayu. Wow, keren. Oke, teman-teman, semuanya sudah kita masukkan ke dalam keranjang. Lanjut kita main seluncuran. Let's go. Oke, teman-teman, di sini kakak sudah siapkan papan seluncurnya. Langsung kita lanjut main seluncuran. Yang pertama kita luncurkan ada truk damkar warna merah.
Wow, mantul teman-teman. Langsung kita luncurkan 1, 2, 3. Keren. Oke, lanjut berikutnya kita luncurkan ada truk derek polisi warna biru. Oke, lanjut lagi berikutnya ada bus Tayo warna kuning. Wow, bus Tayo warna kuning. Berikutnya lagi kita luncurkan ada mobil derek jasa marga warna putih. Oke, lanjut lagi berikutnya kita luncurkan ada truk damkar warna merah dan ada tangganya warna putih. Oke, langsung kita luncurkan. Oke, mantul. Berikutnya lagi kita luncurkan ada truk derek warna merah. Wih, keren. Berikutnya lagi kita luncurkan ada mobil polisi warna hitam. Wow, mantul. Oke, lanjut lagi berikutnya kita luncurkan ada mobil derek Transjakarta double cabin warna hijau. Langsung kita luncurkan. Oke, lanjut lagi berikutnya kita luncurkan ada pesawat tempur Amerika, pesawat tempur. Wow, mantul. Langsung kita luncurkan 1, 2, 3. Mantul. Oke, lanjut lagi berikutnya kita luncurkan ada bus Transjakarta warna hijau. Oke, lanjut lagi berikutnya kita luncurkan ada bus Basuri Telolet warna putih. Wow, keren. Bus Basuri Telolet warna putih. Langsung kita bunyikan. Wih, mantul. Keren teman-teman. Ada lampunya juga teman-teman. Wow, lampunya warna-warni. Wow, keren. Wih, langsung kita luncurkan ya teman-teman. Oke, 1, 2, 3. Wih, keren ya teman-teman. Wow, mantul. Oke, langsung kita lanjut lagi. Kita luncurkan ada truk konstruksi pengangkut mobil polisi. Wow, truk konstruksinya keren teman-teman. Oke, wow, keren banget. Ada mobil polisinya juga. Oke, kita luncurkan mobil polisinya yang di atas ya teman-teman. Kita luncurkan langsung satu persatu. 1, 2, 3. Wih, kecil tapi meluncurnya pesat banget teman-teman. Oke, langsung berikutnya lagi. Wah, mantul banget. Oke, langsung kita luncurkan truk konstruksinya. 1, 2, 3. Wah, berhenti teman-teman. Oke, kita luncurkan lagi. 1, 2, 3. Wih, keren banget teman-teman. Oke, lanjut lagi berikutnya. Kita luncurkan ada mobil polisi patroli double cabin warna abu-abu. Oke, lanjut lagi berikutnya. Kita luncurkan ada truk pengangkut sampah. Wih, keren. Oke, lanjut lagi. Kita luncurkan ada mobil polisi militer angkatan laut warna putih. Oke, lanjut lagi berikutnya. Kita luncurkan ada truk derek warna kuning. Mantul. Kita luncurkan. Wih, mantul. Lanjut berikutnya. Kita luncurkan ada truk damkar warna merah. Lanjut lagi berikutnya ada truk tanker oil warna biru. Siap kita luncurkan. Oke, lanjut lagi berikutnya.
kita luncurkan. Ada mobil polisi patroli double kabin warna hijau. Oke, lanjut lagi berikutnya. Kita luncurkan. Ada mobil polisi patwal. Mobil polisi patwal warna putih. Wah, berhenti di tengah jalan teman-teman. Kita singkirkan dulu. Oke, semuanya sudah kita singkirkan teman-teman. Lanjut kita luncurkan lagi. Berikutnya ada mobil polisi Sabara. Mobil polisi Sabara warna abu-abu. Siap kita luncurkan. 1, 2, 3. Wow, mantul. Oke, lanjut lagi berikutnya. Kita luncurkan. Ada truk pengangkut kayu. Oke, berikutnya lagi kita luncurkan. Ada mobil polisi Korlantas. Mobil polisi Korlantas warna putih. Wih, mantul teman-teman. Oke. Wah, cuma ada lampunya teman-teman. Oke, langsung kita luncurkan. Wih, berhenti di situ dong. Ayo lanjut. Wah, oke, langsung kita dorong dengan mobil jeep polisi. Mobil jeep polisi langsung kita luncurkan. Wih, keren. Oke, lanjut lagi berikutnya. Ada bus Basuri Telolet warna merah. Wih, mantul. Bus Basuri Telolet warna merah. Keren banget. Wow, semuanya sudah kita luncurkan teman-teman. Keren banget. Kita lanjut main besok lagi ya teman-teman. Terima kasih. Bye-bye.